Bismillahir Rahmanir Rahim. 24 Breaking News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, morobein. Acá gorí bála asó buli. Zen ta acá gorí abu tumor jokkol, moja moja dusto ókkol. Nizor koumor mutallek, nizor koumor hóbor hábor mutallek, nizor koumor fikir zikir loi hotábatta hoiyé de báindor bein, da cúkuriya morobein. Allah subhanahu wa taala mozid toufik douk. Yar baade, yián tukkán video clip kuri na 5 minit 12 sekend. Cúndor za hotá, nizor koume yó buzibálla buli hotá yián kafi. Ar nizor hókkor jamaat ókkol moidanor maze asé de ítara úciyar óibolla buli hotá yián kafi. Te yiánor maze bout báinde mucáraka gorí aiccó, añí guruf maze aijja hísabe kessú hotá yiánor maze hoitam mane hotá morobein, añí yar age hoi diya asé. Hás gorí RSO hoódde Rohingyar jamaat íba, ar de asé Islami Mahaz, Nobi Sompoddar guruf, aró oinno oinno guruf fat ókkol asé. Inor loiyóre mukáteb ói añí yar age hoilam hotá, ehóno hoidde. Guruf hínore tahkik goríte bout beci deri ór. Ze tarík ollóti nami fúnir, Rohingya refugee camp or maze de asé, koumor uore zai zulum ókkol gorér, tará gorí oinno oinno jamaator uore ilzam ókkol der, inor uore yá óite tahkik goitte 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 de asé, ehón kessú hotá taráttu result failam, information tará nizor party r bútottu faiyé, ar baáttu, zattu zattu hínor mutallek malumat ókkol lowa fore, ino loi saiyé. Te bekkún loi baade koumor mutallek arekkán kúlasa hoitam mane hoódde morobein, RSO party, Murana Haj party, yar baade Nobi Sompoddar guruf, Islami Mahaz. Inor maze asé de Rohingyar fuain ókkol, in bekkún hono hókkor jamaator hélaf no, ar Rohingya ziyán gorí zar, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre. Hé, zinis yiánor hélaf no, ére bekkún hélaf no. Añí dekí de añár zana mozin, añár tahkik gora mozin. Ére kessú fuain asé hók halalir sáte Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbolla ítara razi asé, gorér ó. Lekin ítarar murubbi zin asé, ei goru sokol, cúor sokol, mogor sokol loi dekó de inor nam loito mone no hoór. Sokol saiyó na, abbe mog loiyóre hono kessú fore nai, nur hodin nai ítara ciyaror maze. Moloi sáb óile íba sokol aró beci hóraf. Moloi sáb óile íba lokop faiyé, íba moloi sáb ezzone fura Rohingyar moloi sáb ókkolore de asé, boro di félaiye. Kiyólla inor sokol maze nur hodin nai. Hámica koumore zulum gorí aiccé, lagatar zulum gorat asé de tolla, inor uore Allar honodin rahám no aiyé, ar Allaye zaré rahám no goré, fañs wokto nomaz dua foille hín ciyaror maze nur no aiyé. Te yián loi rod gorí fare, zani ókkole, buzi ókkole, sini ókkole, sokol sail mottor buzi fare. Hás gorí ei Kukuling hoódde manúic íbar sokol ansó, na Rohingyar sokol asé, na Rohingya koumor sokol asé, na hono muminor sokol asé. Sokol an tuáñra gom gorí hiyal gorí só. Almuhim añí kiyá no zair, koume hoibo. In manúic óiye no. Kukulingar muke nize baze hoiyé de recording aijjó asé, online or maze aijjó táibo. Añára jihadi party no, Burmese or maze ziba interview diba, fúno gom gorí, zara Burmese buzó. Añára jihad gorí de party no, añára Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore añára ham gorí de no. Añára, hé, hókkola buli Mog bagir fúañti mili ham gorí de oinno oinno koumor dhoilla. Clear. Ítarar hotáttu, ítara jihad gorédde no, Allah, Allar nobi hoiyé de hók yián, foroz yián adai gorédde no, ítara duniyabi hásiyote. Mog Borma Buddhist ókkole zendilla, ei zalem military hókumot loi lorai gorer, ítara ítarar motó mili lorai gorédde. Hotá yián loi clear. Ére hono moloi sáb zodi, RSO ttu moille zate cóhid óibo, engori, fotowa diyé de óile, íba moloi no, íba zoloi zoloi. Zen yar age hoiyé eriya. Buijjó né? Kiyólla íba, ei hítarar neta zon asé, leader zon asé, íbar muúntu hoiyé de hotá loi clear. Ítara jihad gorédde no, hín aijjó recording, ére asé Burmese or maze. Yar baade Kukulinge arekkán hotá hoiyé. Yar age RSO r party r fuain 10, 12 zon, 14 zon mari félaiye de, háli gáñthi hodin tará añára maijjé buli hoiyóre de asé Mog bagir maijjé gáñthi. Héçe de asé agorom bagorom taráttu hodin fuc fac gorí hodin ma video clip banai de hín share gorónor zoriya, golti híyanor zoriya Mog bagiye aiyóre de asé bisai mari diyé de héçe. Hodún Rohingyar fuain mari félaiye. Maribar fúañti fúañti, Mog bagir torfóttu dattoiya kañsi kuwaiye hoói di félaiye. Añára maijjí, endilla endilla, hontú Rohingyar party añárar maijjá gañthi mano goijjé, tarare no zaibolla. Tará de asé, er zair video gorer, añára itarar maijjá no, itarar mara foijjé hoi mari diyé. Yíanor mutallek Kukulinge ki hoil, bekkún fúinno de hotá. Hode añára Mog bagi loi lettu gori ham goijjí, hode asol maze hode añár loi beimani goijjí de. Añár loi hode beimani goijjí de. Zarar fuain mori giyói, itara sual goijjí de itare. Kukulingare. Ite sual juabe ki hoiyé de? Añí hode Mog bagi loi mili zuli ham goijjí, itara hode wada loi hélaf goijjé, beimani goijjí de, hode añáre edún fuain mari félaiye de. Hotá clear. Te muúmike yó endilla fiça háibo de yián clear. Zeto dhoilla gorí ar tará nize bazi hono UN sára, honó Bangladec sára, honó Amerika sára, honó United Nation sára, ítara zodi Mog bagir loire fucur facur, ficur facur goródde óile, muúmikká asé dino ítara Mog bagir át mara háibo de yián clear. Buzón né? Honó dháttu yó Rohingyar faida no, Allah, Allah nobi hoiyé torikar uore aiyóre ham goródde no. Yián Kukulingar zubanottú clear. Tóile arekkán hotá muhim hotá ziyán hoibálla sair, mor báiyain. Eduggún sóbob fai baade yó hókkor jomaátor ziín murubbi ókkol asé ar hókkor jomaátor zará zimmadar ókkol asó, onoráttu ki ehsas no óiyo? Hoduggún sóbob dahá ditam. Mani, aṭṭu aṭṭu dahá foredde óile, ek zabit dahá foredde óile, beci dure no zai, zero point ottú cúru goró. Ar gorónor bútore zaiyóre zasé Mog bagir hátot loiyóre, hókkor jomaátor gáñthi uore hámela goijjé de deikkó, onora hodún mari félaiye. Ar hoón dahá ditam, kemor maze aijja foijjonto hodún goróssa. Tará maincóre kúni gorí baade ARSAr fiçor maze tulí der. Bana yián baade yó tará nizor mukor zubano onora fúinno asé. Buijjón, buijjón? Hé duggún sóbob fai baade yó ahérottí aiyóre Ataullar de asé gola felailo. Buijjó né? Ei duggún sóbob fai baade yó zodi muúmikká zodi ítara zibá ehón clip ame hoiyé. Ar mani, iín bekkún miliyóre ARSAre mari fela zate ehón Mog bagire lari goribo de no, Mog bagire kessú goribo de no. Sirif ítarar moksod ekkán, ítarar target ekkán, ARSAre tobah gorón. Yián clear hotá. Tóile arekbar hoiyum añí, hókkor jomaátor zará zimmadar ókkol asó, ar hókkor jomaátor zará fuain ókkol asó, bazi ókkol, onoráttu sóbob faiyó de hínottú úciyar on sá. Muúmikká ítaralloi letthui gorá foille hondilla gorá foribó, ar ki letthui gorá no foribó de ítaralloi. Iín onorár faisala loi buzí sinti onora goríba de. Buijjó né? Onorár ek ek golti ókkol, ek ek golti ókkolor zoriya Háfez Ataullah sáb aijja gereftar ówa foijjé. Iín onoráttu gom gorí, kintu tiñá dá ókkol, bohút dá ókkol hásil gorá foribó. Buijjó né? Tuáñra ítarar alum maze, ítarar bailum maze aní faribá. Kiyólla iín din Islamor hókum ahkam zin Allaye hoiyé de, Allar nobiye goijjé de torika híyan uore aiyóre ham gorédde no. Ítarar lidar zubanottú hoiyé de hotá clear. Ar ehón moidanor maze din Rohingyar ducmon, din Islamor ducmon, zalem Mog ókkol, Buddhist ókkol, híinolloi miliyóre, hé, Rohingyar de asé hókkor jomaátoré tobah gorí dibálla bóli ítara de asé dhoilla bodhoilla karwai ókkol gorí de, iínottú onora sóbok tuli. Muúmikká ki goríbo hoto ziníc yián, onoráttu keéngorí ítarattú cóngori sola foribó, nizor hefazot, nizottú keéngorí gorá foribó hoto ziníc yián, onoráttu buzí fara foribó. Añára baáttu ar hoibálla no sair. Allaye onorár hefazot gorók, hár kodom maze Allaye zitók. Incállah, biiznillah, Allaye onoráre ya óiye de yáttu onorá successful banai félaibo, Allaye toufik ata gorí dók. Hár ek Rohingya maa boinain, baf báiyain, gura fuain óite bura fuain foijjonto, onorá Allar hañsé maze nomaz fori dua goríba. Ebbe kessú gorí no fare de ítara, kom se kom Allar hañsé át tuli dua óile goríba. Allaye hókkor jomaátoré hefazot gorók. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.